aññí udún entú soil far garáitam, baki soil far garáitam de, soil ek bosór, soil zettór mazé 5 lak tiar dóri bisair, añára soil di de, mor nizor háte diyóm. 3,20,000 tiar dóri soil. Buijjó né? Bout tiar loss asé añárar guruf or mazé. Buijjó né? Bout tiar loss mani bur ekkán dufi gil goi, ekkán tuli no fari. Éilla éillar mazé bout tiar loss to asé. Honó laf goittó nigil de no yián. Laf goittó, añárar gurufe laf goríbolla nigil de yián aññí song gorí tuáñra ze cófot do, hé cófot gorí hoi farim de ki, añárar gurufe bebsa goijjé de yián no. Kintu sáajjo goijjíl de. Hé sáajjo yián foijjonto gorib gondáre kessú soil diyé de, soil yián foijjonto, Dil Muhammod uggúa tuáñrar uggúa zibá, Abbaji uggúa zibá Dil Muhammodor nam dile tuáñrattú furera. Íba ki goijjé de hoi faro né? Honókiyóre soil di no faribí, hóde ek gora soil honókiyóre di no faribí, ek foba soil honómikká soil di no faribá. 50 bossá aile 50 bossá añár ofisot. 50 bossá aile 50 bossá soil añár ofisot ana foribó, 100 bossá aile 100 bossá soil añár ofisot ana foribó. Aññí 10,000, aññí 6 lak tiar dóri soil bisi di, tuáñra ká 4 lak tiar dóri soil bisi za. Aññí 10,000 tiar, aññí óde 6 lak tiar dóri soil bisi um de. Aññí 100 soil 10,000 tiar dóri bisi um de. Tuáñra etto homai no faribá, en koi aró Dil Muhammod de hóde te endilla de zulum goijjé Ruáingaré. Tiyai tiyai nizor samne, sukor samne, tiyai tiyai maincóre ar lagai de. Dil Muhammod de tiya. Ar uggúa cúru mo tiya ola basi zaito no de. Héi dóri angu en gole mottar hañkir fuar añárar hudú endilla obuza maincór fuain asé de, bañdí ane. Dil Muhammod de te, ere kuang ar uggúa, ucurumu besara ware. Aní aró sair fañs din fán bañdí aijjé ofis, zibá uggúa moktok aní aró uggúa bañdí ere rumi bañdí aijjé. In, ó bái, duniyar kúlor mazé manúicoré na uggúa maincóre saitó zai no fare, na honíkka hóbor dóri no fare, direct bicí fitaille ó bazi Dil Muhammod de mui zeddúr dikkó miriya, eddúr mazé mui zeilla dikkó mirle oinno bái endúr dikké de gurufór mazé táibo, buijjó né? Azguri aññí ekká ódo do, añára dhoóñr manúicor fúañti tákitam, étolla Dil Muhammod hásá hásí din hondilla de dikkí. Lette fette fuaindóre bicí ar laijjé, Dil Muhammod de tiya. Etar dhake añárar zine hodún entú activist gila. Aijja eçé aiyar óiya, sitfat de, zintú hodún, entú hodún, añárar dhoóñr dhoóñr hodún, zimmadar ókkol no za, ín uddá tar dhake de ere hotá hoi no faitto. Ete endilla biyaddob manúic accíl de. Bicí gorib maincóre, bicí niroc maincóre, bicí komzur maincóre, bicí ar lagaiye Dil Muhammod de íba. Dil Muhammodor befare abbar tuáñra hondilla buzáito sódde ki, zati hísabe ki haz goijjé de. Mogó tabbe goijjé de óile tuáñrar bicí diyan hoó na. Dil Muhammod hoilé, kessú maincóttu fure endilla goré, fendilla goré. Tuáñra noóile, ARSU, ARSA, toi baade asé de, Islami Mahaz, ínor bútore dhoóñr dhoóñr zin activist ókkol asé, ér bútore Dil Muhammod de hoi aró hon giyam mazé asé. Buijjó né? Fisóttu fisóttu ARSU olar loi aró kessú, mal sis bis hábai baade na, toi baade ki goijjíl de? ARSU olar átot goijjé de. Noóile tuáñra Dil Muhammodor befare engori ki zano de, gurufór mazé fe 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 goró de. Hone zane de Dil Muhammodor befare? Dil Muhammod de ete zulumkur. Aññí hoidde Dil Muhammod de zulumkur. Dil Muhammod de, ine, ya hodún, no ya hodún, Mondhúttu ekula aina zagoniya, ítara dhoore bore, ítarar bútore yó de fitta fari giyói de, endilla manúic asé yó de. Dil Muhammode sabur no goittó héçe, goijjé, gora foijjé, kiyólla baiddogoto goijjé, dhoore bore goijjé de. Ar hodún Dil Muhammodor fúañti hodún kutta duñitto, ó de Dil Muhammod de, Dil Muhammod de ek lombor kutta óile ín dui lombor kutta. Ó bazi ókkol, aññí de hotá tuáñrare buzái no farir, ar cúndor gorí miçá diyaró, hondilla gorí buzáitam. Ar noóile tuáñra añár górot aiyó fúin fúnibolla. Dil Muhammod hondilla manúic de yían, buijjó né? Dil Muhammodore hone sabot goijjé de yían. Eçé aiyí aró ende mitin uggwá mazé maikor ispikar dóijje buli, ente Dil Muhammod buli hoi sabot aró ói zagói. Ki Ruáingga zati iín ki? Sóiyi honnán yíano no saibó, na sóiyi honnán yíano no saibó. Sabot gorá foré de íbar no goríbo, sabot no gorá foré de íbar uzu tuaijja dibo. Ruáingga iín aijjó foijjonto endilla duniya. Ó bazi ókkol, tuáñra kessú buzó no táiyo na. Endilla aijjó keno buzó táigiyoi goi. De íbaye hondilla de goijjé faro né, uggwá fua uggwá tháibbottu aiccé, tháibbottu duk fai aiccé de. Firiki aiccós buli hoi aró. Théngot sendal loi maijjé de bazi, Dil Muhammod de te. Te uggwá musolman no ni, théngot sendal maincór matát uçé né, te maincór matát maijjé de. Dil Muhammod de faraiyé de mor fúañti. Thenna fomma de théng diye de mor fúañti. Dilmar moidde diyamma de ai thenna. Añára húdun entú soil far garaitam, baki soil far garaitam de, soil ek bosór soil zettór mazé 5 lak tiyar dóri bisair, añára soil di de, mor nizor áte diyóm, 3,20,000 tiyar dóri soil. Buijjó né? Bout tiya loss asé añárar guruf or mazé. Buijjó né? Bout tiya loss mani bur ekkán dufi gil goi, ekkán tuli no fari. Éilla éilla mazé bout tiya loss to asé. Honó laf goittó nigil de no yián. Laf goittó, añárar gurufe laf goríbolla nigil de yián añí song gorí tuáñra ze cóbot do, hé cóbot gorí hoi farim de ki, añárar gurufe bebsa goijjé de yián no. Kintu saájjo goijjíl de. Hé saájjo yián foijjonto gorib gondare kessú soil diyé de, soil yián foijjonto, Dil Mammod uggúa tuáñrar uggúa zibá, Abbaji uggúa zibá Dil Mammodor nam dile tuáñrattú furera. Íba ki goijjé de hoi faro né? Honókiyóre soil di no faribi, hode ek gora soil honókiyóre di no faribi, ek foba soil honómikká soil di no fariba. 50 bossá aile 50 bossá añár ofisot. 50 bossá aile 50 bossá soil añár ofisot ana foribó, 100 bossá aile 100 bossá soil añár ofisot ana foribó. Añí 10,000, añí 6 lak tiyar dóri soil bisi di, tuáñra ká 4 lak tiyar dóri soil bisi za. Añí 10,000 tiyar, añí ódo 6 lak tiyar dóri soil bisi um de. Añí ek soil 10,000 tiyar dóri bisi um de. Tuáñra etto homai no fariba, en koi aró Dil Mammod de hode te endilla do zulum goijjé Ruáingare. Tiyai tiyai mor nizor samne, sukor samne, tiyai tiyai maincóre ar lagai de. Dil Mammod de tiya. Ar uggúa cúru mo tiya ola basi zaito no de. Hei dóri angu en gole mottar hankir fuar añárar húdun endilla obuza maincór fuain asé de, bañdí ane. Dil Mammod de te, ere kuan ar uggúa, ucurumu besara bare. Aní aró sair fañs din fán bañdí aijjé ofis, zibá uggúa moktok aní aró uggúa bañdí ere rumi bañdí aijjé. In, ó bái duniyar kula.